Ibiluvuyo ngethuba iinqununu zezikolo ezahlukeneyo eNelson Mandela Bay zifumana impahla kwakunye nezixhobo zokudlala kwicandelo lezemidlalo kulo masipala izolo. Aba baxhamli bavakalise ukuchulumanca elinyathelo icandelo lezemidlalo nelisele lineminyaka liqhuba. Mandibulele lithuba mani kuwe. Sivuya kakhulu ngokufumana le nkxaso ku-department. Le equipment izawuya very a long way kakhulu yabo. I'm sure naxa ndibuya nayo phaa elentukeni eklabhini bazawube benwabe kakhulu. I actually don't have a word to express our appreciation, but we do appreciate it very much because I know this is a boost for Rakgeit Lions and it's a big boost for the Petersdorp Netball Association. We really feel very, very much grateful to DESREC for what they are giving us today. Usekela mlawuli kwicandelo lezemidlalo nolonwabo kulo masipala umbhaco uWarren Lobster uthi kubalulekile ukuphuhliswa kwezemidlalo kwizinga lasekuhlaleni. We want to ensure that everybody in the metro, when they look at sport, they must see there are benefits in sport, and we want to encourage youth to obviously take up sport to ensure that our social ills are reduced in the communities and that people are just active and vibrant and living a healthy lifestyle. I think that's in the main. Uthi eliphulo alikhethi liqinisekisa ukuba zonke iintlobo zezikolo ziyaxhamla. All right, look, I think we are open as a department. We are not exclusionary, we are inclusionary, so we promote able sport as well as disability sport. And I mean, working with our sports confederation and our federations, we identify these critical groups or marginalized groups, and we encourage them to participate so that we can support them. And I mean, we have been very open to say that this program of ours is open to any person that is either abled or disabled. So we are just open and we allow anyone to come and knock on our doors. Inhloko yezemfundo kwesixeko elibambela uAndile Nogaka uthi kubalekile ukuphuhliswa kwezemidlalo ngokuba izifundo nezemidlalo ziyahambelana. Kwicala lezikolo izinceda kakhulu le equipment inikezelwayo by Department of Sport ke sisebenza together. Ukuqala ndiyafuna abantu bayiqonde intoba isebe lemidlalo nezenkcubeko no education senza into enye nalento yoba masizinike equipment izikolo savumelana intoba ngonyaka masimane kukhutshwa equipment kwizikolo ezi30 kula 30 i5 ibe special schools izikolo zabantwana special needs so le kit ke bayinikwayo le equipment esport yenza uba abantwana mabadlale esport yenza uba kungabikho excuse yoba kuthiwe hayi akukho equipment akukho nto zodlala ezikolweni ibangela abantwana bakwazi ukukhuliswa kuzo zonke ii-aspects zokukhula kwabo bakwazi ukuthi baparticipate abantwana baparticipate in sport ngabantwana ba-healthy abo baphela performance yabo ezincwadini iyatshintsha because baparticipate nakwisport. Eliphulo liqhuba unyaka nonyaka yaye kulo nyaka zingamashumi-30 izikolo zaseNelson Mandela Bay ezithe zaxhamla. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguLinge Gcwabe eGqeberha.